Nyob hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, siv sij hawm sau tag nrho yog 1500 tawm xyoo, thiab muaj li ntawm 40 rau 40 tawm leej tau sau raws li tej kev tshwm sim ntawm lawv tiam neej nyob. Tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib lub ntsiab lus xwb, ib phau ntawv, thiab hais txog tus Tswv Yexus tib leeg xwb. Muaj ib lo lus cog tseg xwb, muaj ib txoj kev, ib qho tseeb, thiab ib txoj sia xwb, muaj ib txoj kev ntseeg xwb, muaj ib tug dej siab nyiam xwb, muaj ib lub hom phiaj xwb, muaj ib txoj kev cawm dim xwb, muaj ib txoj kev yug dua tshiab xwb, thiab muaj ib lub siab tshiab, ib lub neej tshiab, ib tug yam ntxwv tshiab nrog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv, thiaj li yuav ua tau tes hauj lwm zoo kawg nkaus pub rau Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Thiab muaj ib tug txheej txheem xwb, los yog one project, los yog มีโครงการเดียว. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, siv sij hawm sau tag nrho yog 1500 tawm xyoo, thiab muaj li ntawm 40 rau 40 tawm leej tau los sau raws li tej kev tshwm sim ntawm lawv tiam neej nyob. Tiam sis lawv puav leej sau hais txog ib lub ntsiab lus xwb, uas yog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tib leeg xwb tau los tshoov tus tim thawj Paulus sau li hauv qab no. Tsis hais tej uas nyob saum nruab ntug thiab tej uas nyob hauv ntiaj teb no, tej uas peb qhov muag pom thiab tej uas peb qhov muag tsis pom, cov tim tswv ceeb tsheej uas muaj hwj chim thiab tej nom tswv, lossis cov vaj ntxwv thiab cov neeg uas muaj hwj chim kav ntiaj teb, txhua yam ntawd puav leej yog Vajtswv hais kom Tswv Yexus tsim, thiab Tswv Yexus tsim tej ntawd los rau Tswv Yexus xwb. Thiab Tswv Yexus Khetos yeej xub nyob dua ib puas tsav yam huv tib si, thiab Tswv Yexus Khetos tu kom nyias nyob muaj nyias chaw, thiab tus Vajtswv uas tsim lub ntuj thiab ib puas tsav yam uas nyob hauv lub ntiaj teb no, tus ntawd yog tus kav lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Vajtswv yeej tsis nyob hauv tej tsev uas neeg ua. Vajtswv tsis pluag ib yam dab tsi li. Vajtswv yeej tsis kom leej twg ua ib yam dab tsi rau nws, rau qhov Vajtswv yog tus uas rau siav rau pa rau neeg thiab pub ib puas tsav yam rau sawv daws. Vajtswv tsim txhua haiv neeg tawm hauv ib tug tib neeg li roj ntsha los xwb, thiab kom lawv mus nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv tu chaw rau lawv thiab teem sij hawm kom lawv nyob ntev li cas. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, lawv puav leej yog sau hais txog ib phau ntawv thiab sau hais txog tus Tswv Yexus tib leeg xwb, uas yog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tib leeg xwb tau los nrog nraim tus Tswv Yexus thiab tus Tswv Yexus tau hais li no: Txij thaum Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej qhuab qhia los txog niaj hnub nim no, muaj cov neeg coob uas siv zog txeeb kom tau mus ntuj ceeb tsheej, uas yog hais txog Vajtswv los kav neeg lub siab, los yog the kingdom of God, thiab muaj cov neeg uas siab phem tawm tsam qhov uas neeg yuav mus ntuj ceeb tsheej. Cov cev Vajtswv lus thiab Mauxes txoj kev cai los txog rau thaum Yauhas no puav leej qhia txog ntuj ceeb tsheej no, uas yog hais txog tus Tswv Yexus los yog Yexus, thiab hais txog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Thiab txawm yog sawv daws coj Mauxes txoj kev cai, tej lus qhia uas cov cev Vajtswv lus sau tseg los txog lub sij hawm uas Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej los qhia. Txij thaum ntawd los muaj neeg mus qhia txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv lub teb chaws, the kingdom of God, ces sawv daws sib txeeb mus rau hauv lub teb chaws ntawd. Lub teb chaws ntawd yog hais txog tus Tswv Yexus los yog Yexus thiab Vaj Ntsujplig ntag. Thiab tus Tswv Yexus hais tias, nej tsis txhob xav hais tias yog kuv los rhuav Mauxes txoj kev cai thiab tej lus uas cov cev Vajtswv lus tau qhia tseg lawm. Tsis yog kuv los rhuav tej lus ntawd, tiam sis yog kuv los ua kom tej lus ntawd tiav. Kuv qhia rau nej hais tias lub ntuj thiab lub ntiaj teb tseem muaj nyob, ces txoj kev cai ntawd yuav tsis muaj ib lo poob mus txog thaum txhua yam ntawd tiav. Thiab yog sau txog tus Tswv Yexus tib leeg xwb. Rau qhov tus Tswv Yexus hais rau cov Falixais thiab rau peb tib neeg ntiaj teb paub li no: Nej kawm Vajtswv txoj lus, rau qhov nej xav hais tias txoj lus ntawd yuav cawm tau nej txoj sia mus ib txhis. Vajtswv txoj lus ntawd twb hais txog kuv ntag. Yog li ntawd, tom qab tus Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab tau los tshwm rau tus Tswv cov tim thawj pom, ces tus Tswv Yexus hais rau lawv hais tias: Tej no yog tej uas kuv twb qhia rau nej thaum kuv tseem nrog nej nyob lawm. Rau qhov txhua yam uas tau sau tseg rau hauv Mauxes cov ntawv tej kev cai hais thiab tej uas tau sau tseg rau hauv cov cev Vajtswv lus tej ntawv thiab tej uas tau sau tseg rau hauv phau ntawv nkauj uas hais txog kuv ntawd, puav leej yuav tiav. Yog hais txog tus Tswv Yexus ntag, Yexus txawm los ua rau lawv to taub Vajtswv txoj lus, thiab Yexus hais rau lawv hais tias: Twb muaj lus sau tseg lawm hais tias tus Mexiyas yeej yuav raug kev tsim txom, thiab peb hnub tom qab nws yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Nej yuav tsum tuav nws lub npe mus qhia txoj moo zoo rau txhua haiv neeg hauv qab ntuj no hais tias Vajtswv yuav zam txim rau tus uas tso nws tej kev txhaum tseg. Nej cia li pib qhia hauv lub nroog Yeluxalees. Nej yuav tsum ua tim khawv qhia tej no rau sawv daws paub. Thiab Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tau tshoov tus tim thawj Povlauj sau li no ntxiv: Rau qhov Vajtswv lub teb chaws tsis yog kev noj kev haus, tiam sis yog kev ncaj ncees, kev thaj yeeb, thiab kev zoo siab uas Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv pub rau peb. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib lo lus cog tseg xwb, uas yog tib tug Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv xwb tau los tshoov tus tim thawj Povlauj thiab Petus lawv sau li hauv qab no. Thaum luag muab Yexus Khetos dai rau saum tus ntoo khaub lig lawm, Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau lwm haiv neeg uas los ntseeg Yexus Khetos, raws li Vajtswv tau cog lus tseg rau Anplahas, thiab Vajtswv pub Vaj Ntsujplig rau peb txhua tus uas los ntseeg Yexus Khetos raws li Vajtswv tau cog lus tseg lawm. Thiab Vajtswv cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav muab Vajtswv txoj koob hmoov uas zoo kawg nkaus rau peb. Vajtswv ua li ntawd kom nej txhua tus uas tau txoj koob hmoov ntawd dim tej kev phem kev qias uas yuav coj neeg ntiaj teb mus rau txoj kev puas tsuaj, thiab kom nej lub neej zoo ib yam li Vajtswv lub, thiab nej cov los kuj ib yam nkaus li peb thiab. Thaum nej tau hnov txoj moo zoo uas yog txoj lus tseeb uas cawm tau kom nej dim nej lub txim, nej thiaj ntseeg Yexus Khetos. Vajtswv pub Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv rau nej raws li Vajtswv tau cog lus tseg rau nej lawm. Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv ntawd yog lub hom thawj uas Vajtswv nias rau nej. Vajtswv ua li ntawd yog qhia rau nej paub hais tias nej yog Vajtswv haiv neeg lawm. Qhov uas Vajtswv pub Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv rau peb ntawd yog ib qho tseem ceeb uas qhia rau peb paub hais tias peb yuav tau tej uas Vajtswv tau cog lus tseg lawm hais tias Vajtswv yuav muab pub rau nws haiv neeg, thiab qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yuav cia nws cov neeg tau nyob ywj pheej. Peb cia li qhuas Vajtswv tus uas muaj hwj chim. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib txoj kev, ib qho tseeb, thiab ib txoj sia xwb. Tswv Yexus tau hais li no hais tias, Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb, thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Thiab tus Tswv Yexus thov Vaj Leej Txiv pab peb li no: Txiv, koj txoj lus yog lus tseeb, thov muab koj txoj lus tseeb ntxuav kom lawv huv. Thiab Vaj Ntsujplig tau tshoov Povlauj sau li no: Tiam sis peb tsuas muaj tib tug Vajtswv xwb, nws yog Leej Txiv tus uas tsim ib puas tsav yam thiab yog tus uas tuav peb txoj sia. Tsuas yog muaj tib tug Vajtswv xwb, nws yog Yexus Khetos, nws tsim ib puas tsav yam thiab thiab nws tuav peb txoj sia. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib txoj kev ntseeg xwb, uas yog tib tug Vaj Ntsujplig dawb huv xwb tau los nrog nraim tus Tswv Yexus thiab tus Tswv Yexus tau hais li no: Nej cov uas sab sab vim ris nra hnyav, nej cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Kuv yog tus uas muaj siab dawb siab zoo. Yog li ntawd, nej cia li los kwv kuv tus nquab thiab kawm tej uas kuv qhia, nej thiaj yuav tau so. Tus nquab uas kuv muab rau nej kwv yooj yim kwv, thiab lub nra uas kuv muab rau nej ris, lub nra ntawd tsis hnyav. Thiab tus Tswv Yexus thov Vajtswv pab rau txhua tus ntseeg li no: Tsis yog kuv thov koj pab cov tim thawj no xwb, tiam sis kuv thov koj pab cov neeg uas hnov tej lus uas lawv qhia thiab los ntseeg kuv kom lawv koom ib lub siab. Txiv, thov cia lawv nyob hauv wb ib yam li koj nyob hauv kuv thiab kuv nyob hauv koj. Thov koj pab kom lawv ua tau ib lub siab, ntiaj teb thiaj paub hais tias koj txib kuv los. Kuv ua rau lawv tau koob meej ib yam li koj ua rau kuv tau koob meej. Kuv ua li ntawd kom lawv koom tau ib lub siab ib yam li wb koom tau ib lub siab. Kuv nyob hauv lawv thiab koj nyob hauv kuv. Kuv ua li ntawd kom lawv thiaj koom tau ib lub siab, ntiaj teb thiaj paub hais tias koj txib kuv los thiab paub hais tias koj hlub lawv ib yam li koj hlub kuv. Txiv, kuv nyob qhov twg, kuv xav kom cov neeg uas koj muab pub rau kuv lawm nrog kuv nyob qhov ntawd, lawv thiaj yuav pom lub hwj chim uas koj pub rau kuv, rau qhov koj yeej hlub kuv thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb los lawm. Txiv, koj yog tus uas ncaj ncees, ntiaj teb tsis paub koj, tiam sis kuv paub koj. Cov neeg no puav leej paub hais tias koj txib kuv los. Kuv qhia koj lub npe rau lawv paub lawm, thiab kuv tseem yuav niaj hnub qhia lawv kom lawv muaj txoj kev hlub uas koj hlub kuv nyob hauv lawv, thiab kuv yuav nyob hauv lawv, thiab tib tug Vaj Ntsujplig tus dawb huv no xwb tau los tshoov tus tim thawj Povlauj sau li hauv qab no. Nej twb paub lawm hais tias thaum nej tseem tsis tau ntseeg, nej raug luag ntxias mus pe tej mlom uas tsis muaj sia. Kuv xav kom nej paub hais tias tus uas muaj Vajtswv tus Ntsujplig nyob hauv nws lub siab lawm, tus ntawd tsis foom tus Tswv Yexus ib zaug li, thiab tsis muaj leej twg yuav kam lees hais tias Tswv Yexus yog tus Tswv. Tsuas yog tus uas muaj Vajtswv tus Ntsujplig nyob hauv nws lub siab thiaj li kam lees xwb. Tiam sis txhua yam no puav leej yog tib tug Vaj Ntsujplig pub xwb, nws pub rau txhua tus nyias muaj nyias tswv yim raws li nws pom zoo pub. Vajtswv tus uas hlub nej, nws cawm nej dim twb yog vim nej ntseeg. Qhov uas nej dim ntawd tsis yog vim nej ua hauj lwm zoo, tiam sis yog Vajtswv cia li pub dawb dawb rau nej xwb. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, siv sij hawm sau tag nrho yog 1500 tawm xyoo, thiab muaj li ntawm 40 los yog 40 tawm leej tau los sau raws li tej kev tshwm sim ntawm lawv tiam neej nyob, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib tug dej siab nyiam xwb, uas yog Vaj Ntsujplig tus dawb huv tib leeg xwb tau los tshoov cov tim thawj sau li hauv qab no. Txawm yog li ntawd los cov neeg uas lees yuav Yexus thiab ntseeg Yexus, nws pub lawv muaj cai los ua Vajtswv cov me nyuam, thiab Vajtswv twb xub xaiv Yexus Khetos cia thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb los lawm, thiab lub sij hawm kawg no Vajtswv thiaj txib Yexus Khetos los pab peb. Tus Tswv Yexus hais li no hais tias, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb no. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Amees. Thiab Leej Txiv tus dej siab nyiam yog xav kom txhua tus uas pom Leej Tub thiab ntseeg Leej Tub lawm muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thiab thaum txog hnub kawg kuv yuav tsa lawv sawv hauv qhov tuag rov qab los. Yog li ntawd, peb paub hais tias peb cov uas hlub Vajtswv, txawm yog peb tau zoo thiab txom nyem los Vajtswv yuav ua kom tej ntawd muaj nqis rau peb cov uas Vajtswv pom zoo hu los raws li Vajtswv npaj tseg lawm. Txhua tus uas Vajtswv xaiv tau lawm, Vajtswv muab tswj rau ib cag kom lawv muaj tus yam ntxwv zoo li nws tus tub. Vajtswv ua li ntawd kom Leej Tub tau ua tus tij ntawm cov ntseeg, thiab cov uas Vajtswv muab tswj rau ib cag yog cov uas Vajtswv hu lawv lawm, thiab cov uas Vajtswv hu, Vajtswv suav hais tias lawv yog cov uas ncaj ncees. Cov uas Vajtswv suav hais tias ncaj ncees, Vajtswv pub lub tswj chim uas ci ntsa iab rau lawv. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib lub hom phiaj xwb, uas yog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tib leeg xwb tau los tshoov tus tim thawj Povlauj sau li hauv qab no. Thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, Vajtswv twb xub xaiv peb los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia thiab los ua Vajtswv haiv neeg lawm. Vajtswv ua li ntawd mas peb cov uas Vajtswv niaj hnub tsom kwm thiaj yuav ua tau neeg zoo kawg nkaus, tsis muaj ib qho txhaum tab meeg Vajtswv li. Vim Vajtswv hlub peb, Vajtswv thiaj xub xav tseg lawm hais tias Vajtswv yuav txib Yexus Khetos los coj peb mus ua Vajtswv cov me nyuam. Qhov ntawd haum Vajtswv siab thiab raws li Vajtswv tau xav tseg lawm. Peb cia li qhuas Vajtswv tus uas hlub peb, vim peb ntseeg Vajtswv Leej Tub tus uas nws hlub kawg nkaus, mas Vajtswv thiaj pub Vajtswv txoj koob hmoov dawb dawb rau peb. Vim Yexus Khetos tuag txiv peb lub txim, Vajtswv thiaj zam txim rau peb. Vajtswv txoj kev hlub loj kawg li. Vajtswv txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau peb ntau nplua mias ntawd zoo kawg nkaus li. Vajtswv tus uas muaj tswv yim thiab paub ib puas tsav yam tau txib Yexus Khetos los ua kom Vajtswv tej hauj lwm ntawd tiav raws li Vajtswv twb xub xav tseg lawm. Txij thaum ub los Vajtswv tsis tau qhia tej hauj lwm ntawd rau leej twg paub, tiam sis nim no nws twb qhia rau peb paub lawm. Tej hauj lwm uas Vajtswv yuav ua kom tiav ntawd yog qhov uas Vajtswv yuav coj ib puas tsav yam uas Vajtswv tau tsim los lawm, tsis hais tej uas nyob saum nruab ntug thiab tej uas nyob hauv ntiaj teb no los nyob ua ke, thiab Vajtswv yuav tsa Yexus Khetos ua ib puas tsav yam ntawd tus thawj. Thaum txog lub sij hawm uas Vajtswv teem cia lawm, Vajtswv yuav ua li ntawd. Vajtswv twb xaiv peb cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia los ua Vajtswv haiv neeg raws li twb xub xav tseg thaum tsis tau tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb los lawm. Vajtswv ua li ntawd rau qhov Vajtswv yeej ua ib puas tsav yam raws li Vajtswv pom zoo thiab raws li Vajtswv twb xub xav tseg lawm. Yog li ntawd, peb cov uas twb xub tso siab rau tus Tswv Yexus Khetos, peb cia li qhuas Vajtswv tus uas muaj hwj chim, thiab tej uas Vajtswv ua no yog raws li tej uas Vajtswv twb xub xav tseg thaum ub los lawm, thiab Vajtswv txib peb tus Tswv Yexus Khetos los ua kom tej ntawd tiav. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib txoj kev cawm dim xwb, uas yog tib tug Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv no xwb tau los tshoov tus tim thawj Povlauj sau li hauv no. Vajtswv zam txim rau peb, thiab Vajtswv xaiv peb los ua Vajtswv haiv neeg. Vajtswv ua li ntawd yog Vajtswv hlub peb, thiab yog Vajtswv pom zoo ua, tsis yog vim peb ua hauj lwm zoo. Thaum tseem tsis tau tsim ntuj tsim teb, Vajtswv twb muab txoj koob hmoov ntawd rau peb txhua tus uas ntseeg Yexus Khetos lawm. Nim no peb twb pom txoj koob hmoov ntawd lawm, rau qhov Yexus Khetos tus uas yog peb tus Cawmseej twb tau los yug hauv lub ntiaj teb no lawm. Yexus rhuav txoj kev tuag, lub hwj chim, thiab nws qhia txoj moo zoo rau peb, peb thiaj paub hais tias muaj txoj sia uas ntev dhawv mus ib txhis. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib txoj kev yug dua tshiab xwb, uas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv tib leeg no xwb uas tau los nrog nraim tus Tswv Yexus, thiab tus Tswv Yexus tau hais li no: Kuv qhia tseeb rau koj hais tias, yog leej twg tsis yug dua tshiab, tus ntawd yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Nikaudemaus nug tus Tswv Yexus hais tias, ib tug neeg laus lawm, yuav ua li cas rov yug dua tshiab tau? Nws yeej mus tsis tau rau hauv nws niam plab thiab rov yug dua ib zaug. Yexus teb hais tias, Kuv qhia tseeb rau koj hais tias, tus neeg uas tsis tau yug los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig, tus ntawd yeej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li. Tus uas yog neeg yug yeej yog neeg, tiam sis tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig yeej yog Vaj Ntsujplig. Koj tsis txhob poob siab rau tej lus uas kuv qhia rau koj hais tias, txhua tus yuav tsum yug dua tshiab. Cua yuav ntsawj mus rau sab twg los yeej tau. Koj hnov cua tuaj, tiam sis cua tuaj qhov twg tuaj, lossis cua yuav mus qhov twg koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd, thiab Vajtswv tus Ntsujplig ua tau rau neeg muaj sia, tiam sis neeg nqaij tawv ua tsis tau li ntawd. Tej lus uas kuv qhia rau nej ntawd yog ntsujplig thiab yog txoj sia. Thiab Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tau los ntsoov cov tim thawj sau li hauv qab no. Twb yog vim li ntawd nej thiaj ntseeg Vajtswv los yog Vaj Ntsujplig tus uas tsa Yexus Khetos sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab pub hwj chim rau nws. Yog li ntawd, nim no nej thiaj muab siab rau ntseeg thiab cia siab rau Vajtswv tib leeg xwb. Qhov uas nej mloog qhov tseeb ua rau nej muaj lub siab dawb huv thiab nej thiaj hlub txhua tus uas ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd, nej ib tug yuav tsum hlub ib tug tiag tiag, rau qhov nej twb yug dua tshiab lawm. Qhov uas nej tau yug dua tshiab ntawd twb vim yog nej ntseeg Vajtswv txoj lus uas muaj txoj sia nyob mus ib txhis. Tus uas yug nej ntawd, nws tsis txawj tuag, nws muaj txoj sia nyob mus ib txhis. Raws li Vajtswv txoj lus hais tias, tej neeg txhua tus puav leej zoo ib yam nkaus li tej nroj tsuag, thiab lawv lub hwj chim zoo ib yam nkaus li tej paj nroj xwb. Thaum tej nroj tsuag tuag, tej paj nroj yuav zeeg tas, tiam sis Vajtswv txoj lus yuav nyob mus ib txhis li. Txoj lus no yog txoj moo zoo uas twb muaj neeg muab qhia rau nej paub lawm, thiab Vajtswv txib Vajtswv tus Tub, tus Ntsujplig, los nyob hauv peb lub siab, sawv daws thiaj pom hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam. Tus Vaj Ntsujplig ntawd yog tus uas qhia peb hu Vajtswv hais tias, Aba, tus Txiv. Yog li ntawd, nej tsis yog qhev lawm, tiam sis nej yog tub. Vim nej yog Vajtswv cov tub lawm, nej thiaj li yuav tau ib puas tsav yam uas Vajtswv khaws cia rau Vajtswv cov tub, thiab Vaj Ntsujplig twb pub txoj sia rau peb lawm. Peb yuav tsum cia nws kav tag nrho peb lub neej, thiab Vajtswv yog tus pub tswv yim rau peb qhia txoj kev cai tshiab, tsis yog txoj kev cai uas sau rau hauv ntawv, tiam sis yog Vaj Ntsujplig. Txoj kev cai uas sau rau hauv ntawv ua rau neeg raug kev ploj kev tuag, tiam sis Vaj Ntsujplig ua rau neeg tau txoj sia. Yog li ntawd, Tswv Yexus thiaj li hais li no rau peb paub hais tias, txhua yam kev txhaum uas neeg ua lossis txhua lo lus phem uas neeg hais, Vajtswv zam txim tau. Tiam sis yog leej twg thuam Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv, Vajtswv yuav zam txim tsis tau rau tus ntawd. Yog leej twg thuam Neeg Leej Tub, Vajtswv zam txim tau rau tus ntawd. Tiam sis yog leej twg thuam Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv, Vajtswv yuav zam txim tsis tau rau tus ntawd, tsis hais tiam no lossis tiam tom ntej. Vim rau qhov Vaj Ntsujplig yog txoj sia, yog tus pub txoj sia, thiab yog tus ua rau neeg tau txoj sia. Yog leej twg thuam thiab tsis kam cia Vaj Ntsujplig pab nws, nws tsis ntseeg hais tias Vaj Ntsujplig ua hauj lwm thiab ua tej txuj ci tseem ceeb nrog cov ntseeg, thiab nws tsis ntseeg hais tias Vaj Ntsujplig nyob hauv cov ntseeg, ces cuag li nws twb tsis kam yuav txoj sia lawm, los yog nws twb tsis muaj txoj sia lawm. Yog li ntawd, tiam no los yog tiam tom ntej uas Vajtswv lub teb chaws, lub ntuj tshiab, lub ntiaj teb tshiab thiab lub nroog Yeluxalees tshiab los txog, ces tus uas thuam Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv yuav tsis muaj feem txais txoj sia uas Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv pub rau nws lawm. Yog li thaum ntawd Vajtswv muab peb lub txim tshem mus pov tseg lawm. Vajtswv ua li ntawd tsis yog vim peb ua ib yam hauj lwm zoo, tiam sis vim Vajtswv hlub peb xwb. Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv twb ntxuav peb lub siab kom peb muaj lub siab tshiab, thiab Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tsim peb dua tshiab, thiab tsis hais cov Yudais lossis lwm haiv neeg, cov ua qhev lossis cov uas tsis ua qhev, peb sawv daws puav leej koom tib lub cev. Peb ua kev cai raus dej los ntawm tib tug Vaj Ntsujplig, thiab tib tug Vaj Ntsujplig ntawd nyob hauv peb, thiab tus uas cia Vajtswv tus Ntsujplig qhia, tus ntawd thiaj yog Vajtswv tus me nyuam. Rau qhov nej tsis tau tus ntsuj plig uas coj nej mus ua qhev kom nej txhawj nej ntshai, tiam sis nej tau Vaj Ntsujplig tus uas coj nej los ua Vajtswv cov me nyuam, kom nej muaj cuab kav hu Vajtswv hais tias, Aba, kuv Txiv. Vajtswv tus Ntsujplig qhia rau peb lub siab hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam. Vim peb yog Vajtswv cov me nyuam lawm, peb yuav tau txais tej koob hmoov uas nws npaj tseg rau peb, thiab peb yuav tau nrog Yexus Khetos txais tej uas Vajtswv npaj tseg rau tus Tswv Yexus Khetos lawm. Peb cov uas raug kev txom nyem ib yam li tus Tswv Yexus Khetos raug, peb yeej yuav tau thiab. Txawm yog li ntawd los tus Tswv Yexus Khetos tus uas hlub peb, nws twb pab peb kov yeej txhua yam ntawd huv tib si lawm, rau qhov kuv paub tseeb hais tias tsis muaj ib yam dab tsi yuav cais tau peb tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub, tsis hais kev tuag lossis kev ua neej nyob, cov tim tswv lossis cov uas muaj hwj chim, kav saum nruab ntug nim no lossis yav tom ntej, saum nruab ntug lossis hauv nruab tiv txwv, lossis ib puas tsav yam uas yog Vajtswv tsim, yeej tsis muaj ib yam dab tsi cais tau peb tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub uas nws pub Yexus Khetos uas yog peb tus Tswv los tuag theej peb lub txhoj. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas muaj 66 phau no, tiam sis lawv puav leej yog sau hais txog ib lub siab tshiab, ib lub neej tshiab, ib tug yam ntxwv tshiab nrog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv xwb thiaj li yuav ua tau tes hauj lwm zoo kawg nkaus pub rau Vaj Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tib tug Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv no xwb tau los tshauv cov cev Vajtswv lus thiab cov tim thawj sau li hauv qab no: Kuv yuav pub lub siab tshiab thiab txoj kev xav tshiab rau lawv. Kuv yuav rho lawv lub siab uas tawv li pob zeb pov tseg, thiab muab lub siab uas mloog lus rau lawv, thiab tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, tus ntawd yog neeg tshiab. Nws lub neej qub twb dua lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab, thiab peb yog cov uas Vajtswv txhais tes pub. Vajtswv tsim peb los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia kom peb ua tau tes hauj lwm zoo uas Vajtswv twb xub npaj tseg cia rau peb ua lawm, thiab peb yuav tsum muab lub siab tshiab los coj. Lub siab tshiab ntawd yog Vajtswv tsim, zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Sawv daws thiaj pom hais tias nej ua nej lub neej ncaj ncees thiab dawb huv, rau qhov nim no peb twb ua neeg tshiab lawm. Qhov uas peb ua tau neeg tshiab ntawd twb yog vim Vajtswv tus uas tsim peb niaj hnub pab peb kom peb coj tau tus yam ntxwv zoo li nws, peb thiaj li yuav paub Vajtswv zoo zuj zus. Yog li ntawd, tus uas tsis muaj Vaj Ntsujplig, tus ntawd yeej tsis tau txais tej uas Vajtswv tus Ntsujplig pub, rau qhov lawv pom hais tias tej ntawd tsis muaj qab hau dab tsi, thiab lawv tsis to taub txog tej ntawd, rau qhov lawv tsis muaj Vaj Ntsujplig, lawv thiaj li tsis to taub tej ntawd. Peb txhua tus tsis muaj daim ntaub npog ntsej muag lawm, peb zoo li daim tsom iav rau sawv daws pom tus Tswv lub hwj chim thiab lub tswj chim uas tus Tswv pub rau peb yog Vaj Ntsujplig. Nws muab peb hloov kom peb muaj tus yam ntxwv zoo zuj zus li tus Tswv tus yam ntxwv, rau qhov Vajtswv los yog Vaj Ntsujplig yog tus uas niaj hnub ua hauj lwm hauv peb lub siab, kom nej xav ua Vajtswv tes hauj lwm thiab ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam. Yog li ntawd, tus uas nrog tus Tswv sib raug zoo, tus ntawd yeej nrog tus Tswv koom ib txoj sia. Nej tsis paub hais tias nej lub cev yog Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv uas Vajtswv muab pub rau nej lub tuam tsev no los? Nws nyob hauv nej lub siab. Nej tsis yog tus Tswv uas kav nej lub cev, tiam sis Vajtswv yog tus Tswv uas kav nej lub cev. Amees. Thov kom tus Tswv Yexus txoj koob hmoov, Vajtswv txoj kev hlub, thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv txoj kev sib raug zoo nyob nrog nraim peb txhua tus. Amees.